Kei te whakahē te iwi o Waikato-Tainui i te hiahia o ētahi o ngā kaiwhakahaere hou o Te Kauhanganui ki te whakaiti iho i te pūtea kei te tohaina atu ki ngā poukai me ngā hui taketake a Tainui. I tae ake a Pōtaka Maipi ki te poukai o Te Papa o Rotu i Whatawhata ki te whakaemi whakaaro. Menemene mai ana a Kingi Tuheitia i te poukai mo te pani, te pouoru, me te rawakore. Ko te haerenga a Kīngi Te Rata, te tau 1914 te tau. Tāna whakawhitinga ngā atu ki tāwāhi, i runga anō i te, i taua hīkoi i takahia tōna tupuna anō i a Tāwhiao, te tono ki te, te, te ariki o tāwāhi kia whakahokia mai ngā whenua ki a Ngāi Tātou. Hoi, kei te awangawanga te iwi i te kōrero o Te Kauhanganui ki te whakaiti i ngā pūtea ka tukuna ki ngā hui taketake pēnei i te poukai. Ā, heoi anō rā, he kaupapa tēnei i whāriki ake rā i mua i te whare, ā, nā rātou i whakapūmau kei roto i te wā, i mua i te paunga o tēnei tau, ka tirohia anō, ā, kia, kia tau pēwhea, ā, kia pēwheatia rā ā, tēnei tū āhuatanga. Nō reira, ehake i te mea kua toka tū i tēnei wā, ā, engari koirā te whakahaere e whakahaerehia ana mō tēnei wā. E pakaru ana ngā pakitara o ngā wharekai i te waiata me te taunaki o ngā hui motuhake o Tainui. Mehemea ko ū, kua mau, ā, ki te kaupapa, ka kore kite i tēnei mea te uaua, te taumaha rānei, i te mea ko te ngākau whakaata mai ana i te kaupapa. Ko te Kīngitanga, ko te Poukai, ko te Kīngi Māori, ko Tūheitia. Ko Kingi Tūheitia e whakarite ana mō tana hīkoi ki Taranaki hei te Rāmere e tū mai nei. Pōtaka Maipi, Te Karere.